Hoy te daré consejos de Arsenal. Comencemos. Este consejo te ayudará a tener una mejor puntería o apuntar, ya que esto te dará más visibilidad. Primero que nada tienen que ir a configuración y luego FOV por defecto viene en 70, pero lo cambiaremos a 120. Como ves, con esto mejoras mucho en Arsenal. Espero que este consejo te sirva y vamos con el siguiente. ¿Te ha pasado que eres muy bueno en Arsenal pero tienes demasiado lag? Bueno, aquí tienes la solución. Primero que todo ve a configuración, luego a sombras y lo desactivas. Luego ve a configuración de Roblox y bájale toda la calidad. Y con esto ya podrás ganar todas tus partidas sin nada de lag. Cambiar al cuchillo muchas veces, ya que así puedes ir más rápido. Para cambiar el cuchillo de forma muy rápida puedes usar la tecla Q. Como ves ahí, yo estoy usando este consejo ya que es bastante bueno. Si quieres ir muy rápido, pasamos con el siguiente. El último consejo es concentrarte siempre en el más pro, y cuando ya lo hayas matado matas al noob, ya que si matas al noob primero hay más posibilidades de que el pro te mate. Espero que te haya gustado este video.